Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа раахыс Аҟәатәи 17-тәи абжьаратә школ аҿы шьаҭанкылатәи аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгамызт. Араҟа аҵара рҵоит 500-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа. Аспорт зал аҿы ахәыҷқәа рҽазыҟарҵартә еиԥш алшара ыҟамызт. Амш аныбзиаз абаҩрҵәыра аурокқәа адәахьы акәын иахьымҩаԥыргоз. Уажәы аусурақәа ирҿуп, адашьма ԥсахуп, аҽеилыхырҭа, аҽыкәабарҭа уҳәа ҳаамҭазтәи анормақәа инарықәыршәан аҟаҵара иаҿуп. Уи инаҷыдангьы ари аспорттә зал ахархәара зухоит актәи зал аҳасабалагьы. Уи аиҭашьақәыргыларазы атәыла ахада иҟаиҵаз адҵа инақәыршәан, Аҟәа ақалақь абиуџьет аҟынтәи иазоужьын аԥара. Аргылаҩцәа ражәақәа рыла, макьаназы ауадаҩрақәа ҳәа акгьы рымам, аусурақәа хдыркәшараны иҟоуп, мызки бжаки иалагӡаны. Ажәабран мза инаркны ицоит аусурақәа, иара убас, сгәы иаанагоит, ахәыҷқәа даараӡа уи еигәырӷьоит, ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшуп убри абаҩрҵәыра азал. Ҳара адуцәагьы ҳазыԥшуп, абаҩрҵәыра азал имҩаԥысуеит, сгәы иаанагоит, иара инагӡахап ҳәагьы. Иара убасгьы ҳашкол ахыбра ҿыц иԥсахын, аха аргылаҩцәа аусурақәа мҩаԥыргонаҵы иҟалаз амшцәгьа иахҟьаны акласстә уадақәа быжьба аӡы рыҩналеит. Убри иахҟьаны ашәқәа, аԥенџьырқәа, адашьма рыԥсахит, аҭӡамц ҿыц иршәит. Уи азы ақалақь абиуџьет аҟынтәи иазоужьын аԥара. Аргылаҩцәа ирҳәоит русура ахәҭак ахыркәшарахь ишнеихьоу, иаанхаз афымца аиҿкаара шакәу. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ҳара ҳзы краҵанакуеит ҳәа азгәарҭоит арҵаҩцәа. Зегьы ахыркәшарахь инеихьаз ыҟоуп, инеиуагьы ыҟоуп, аԥенџьырқәагьы рыԥсахит иара убарҭ акабинетқәа рҿы, иара убас акондиционерқәагьы иааргеит, шьҭа икнарҳахьеит, икнарҳауеит џьара. Ажәакала, абри аҩыза аҭагылазаашьа бзиа, амҩа бзиа ҳақәуп, ҳашкол аҿы ахәыҷқәа аҵара иазҿлымҳауп, аспорт иазҿлымҳауп, арҵаҩцәа рыла зегьы ҳаиқәшәоуп, ҳара ҳус ҳнапы злаку аҵаҩцәа, аҵара адырра, рдырра аизырҳара, рааӡара, хымԥадатәиаз иахьатәи ҳаамҭазы ҳҭагылазаашьа, аҩнуҵҟатәи аҭагылазаашьагьы, убригьы, ахадара, ақалақь ахадарагьы ҳацхрааит, зегьы ҳацхраауеит, убарҭ зегьы иҭабуп ҳәа раҳҳәоит ҳара арҵаҩцәа ҳахьӡала, ҳара ҳашкол ахьӡала. Иара убас, ҳара ара дҳамоуп адепутат, иара уи ҳҵаҩы иакәын, ари ашкол аушьҭымҭа иоуп, Ашуба Алаша. Убри еснагьгьы ацхыраара ҳаиҭоит, еснагьгьы дҳадгылоуп. Еиуеиԥшым ацхыраарақәа иара ашықәс ҿыц аныҳәоума, еиуеиԥшым аныҳәақәа рзыҳәан ахәыҷқәа еснагьгьы ҳамҭала иҩычоит. Акласстә уадақәа лашаӡа уанааҩналалак, даҽа гәалаҟазаарак уоуеит. Иахьа ҳашкол аҳәынҭқарра аганахьала ацхыраара ахьаиуз ҳара ҳзы гәадуроуп, рҳәоит ашкол анапхгара. Фатима Гергиаԥҳа, Лаура Қаԥшьԥҳа, Сергеи Қаџьаиа, Аԥсуа телехәаԥшра.